Selamu aleyküm. Înşallah şima baş î. Înşallah, înşallah şima baş î. Ez ewta yew estanik vana, estanik ziwanê xwu bi vana, ziwanê ma xwu vana, ziwanê dewa xwu rê di vana. Vanî cayê bi cayê çinê bi, vanî zeman de yew mêrdimo zaf zengîn beno, vanî cami kem şon camî. Vano yew roj yeno hîdayet, vano ez ewro ko şêra nimajê camî, nimajê cum'î camî di bika. Dano piro şono cami, dekeno saf, mela xitbe waneno, o zî saf di roşeno, pey jê zî yew dewrêş roniştew safa peyên. Ey mela xitme waneno, mela nimaj kenî, nimaj kenî, tisbîhan ancenî, duan kenî. Ay pey zengînî dewrêş daîma veyşano ya. Vano ya Rebbî, vano ewro di rojî mi non nêwerdo. Vano qey se beno, vano eyro, vano tay giwej, tay datlî to bidaynê mi rê qismet bikerê, mi biwerdê, pîzeyê xwu mirdî bikerdê. Ey veng şono ay dewrêş ra ver ronişte û zengîn şono. Yaw vano hele enî boynî ra bonî yaw. Vano ez, vano mi sasneno, vano ha ez dîya, vano semedê mi ena qal vano, ya Rebbî datlî bi mi, giweş bi mi, bişê mi. Yaw vano madem kî ti ana wew ti ka bêrî dukan dîrekt mi ra vacî, tay datlî, tay giweş bi mi, ez ka paran bida to, ti ka şêrî borî, ez heta paran ka vêşî bida to, ti ka xwu rê berî sekenî bi. Vano hamo pey mi di vindeto, vano ya Rebbî giweş bi mi, ya Rebbî datlî bi mi. Ey vano ti geber bî ez nêdana to. Vano ez zana ti semedê mi vanî. Neyse, serê şima nêdejna, cemaet vila beno, ay dewrêş veyşano xwu rê xwu zerrê camî di derg keno, ay zengîn zî şono hewşê camî di ana vindeno, milet ra ewnêno, dî ki yew mêrdimî dest yew tepsî girota û tay û tasî giweş tede û girot şi zerrê camî. Şi zerrê camî, o zî ana tira hewnên, dîqetê jê anceno tira hewnên, dî ki berd ay dewrêşî verd rona û dewrêş ra va ward bor. Dewrêş wardeno, roşeno, weno. Weno û para xwu weno, ay binê top keno, serê jê padeno, vano ena bigî şo. Ay mêrdim zî tepsî gêno, vecêno teber, eno mêrdimo zengîn şono vernîya jê. Vano ti ay mêrdimî sasnenî? Vano ney. Ey vano ay mêrdim kura ra? Vano nêsasnena. Yaw vano ti nêsasnenî, to yemek çî rê eno non to girot berd da jê? Yaw vano to rê çi lazim o? Vano berd da bi jê. Ey vano ti çi kar kenî? Vano ez hemalê kena. Ti hemalê kenî e. Ey pekî eno non to qey berd da bide? Ya vano mi de berd da bide, to rê çi lazim o? Vano mi eyro hemalê kerdê, vano yew mêrdimê zengînî rê vano mi kar ke, vano ê zî tay perê vêşî dayê mi, mi be xwu rê gedanê xwu rê erzaq girot û mi çî-mî kem va wa gedê mi borî, mi be cenîya mi tay datlî vireşt, tay giwej vireşt, vano ez zî betleye be, vano mi xwu ra derkewt, ez rakewta. Vano mi dî hewnê mi di sallallahu aleyhi ve sellem, vano hame hewnê mi, mi ra va ki bo şima non virayşto, ay nonî bi filan ca de yew feqîr esto xwu derg kerdo, yew dewrêş esto ber bide wa boro. Vano ez zî warişta mi cenîya xwu ra va, mi senîk cenîya xwu ra va, cenî va a ena tepsî û enî nonî pêro bikişo. Vano ez zî warişta hame cawk mi hewn dîyo heqeta ay dewrêş awêra xwu derg kerde. Vano mi beyê ver na, ha, vano wexto sallallahu aleyhi ve sellem va ber bide, va ber bide wa boro, ez wekîlê to cinetî ya. Va mi ra na va. Û va mi zî non girot be ver be, ez ewnîya ay mêrdim hanî ku wêra di vindete, xwu derg kerd. Vano mi got ver rona, vano ê zî nonê xwu girot we, vano mirdî we, vano serê jê qefilna, vano mi ra va enî bînî bigî ber. Û va ez enî zî bena dana gedanê xwu, gedên borî, gedên wirdî. Ay zengîn tira vano kî, vano to çand pere xerc ke? Eno vano, vano mi 100 kaxit xerc ke. Ey vano ez 500 kaxit dana to, birayê mi vano mi zî bik ortaxê enê xeyrî. Vano ney, kesinlikle vano ez nêkena. Ya vano ez 10,000 dana to, vano ney. Vano ez 10,000 dana to, vano ney. La vano ez 20,000 dana to, vano ney. Vano bonî mi ra bonî. Vano ti bütün malê dinya bidî mi, vano ez gilana to nêkena ortax. Zengîn vano heywax mi seke xwu, vano Allahu Teala yo ray da mi, vano mi ay zî vinî ke. Vano pey mi di duê kerdî, vano vengê jê ame mi, vano mi Werrekêna bi xo dima vistê berdê non bideday, perey bideday. Ey zengîn zaf eziz beno, hinêk eziz beno, hinêk eziz beno, vera xo dano roy Pîranê, ma vanê Dîcle Nehîrî. Vera xo dano wêra û ro bi ro acêr şono. Acêr şono, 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 şono. Epey yew di roj rayêr şono, şono yew dew esta, namê ja Omînî ya, roy ver da. Şono dewa Omînî, eger yew mêrdimî tor vista û masan tewşeno. Ewnêno cilê jê keyenî, feqîr o, bewlî û lastikê jê keyenî, îhtîyacîya jê esta yardimî rê. Vano ti se kenî ewta? Vano willa ez xo rê tor fînena, masan tewşena, gedêm wirdî keye de ema çi mi tewişt, ez bena ez û ma pewcênî, ez û gedanê xo mi cênîya xo ma wenî. Ey vano bo mi ra bono. Vano na ra tor fîn, vano çi vecîya tede qismetê mi. Ez qarşî çi vecîya se, çand masî vecîya, ez qarşû jê di and xiramî, ez altun dana to. Ti altun danî mi e, heqeta he. Eno gün tora xo weş fîneno û her ray ma vacî daha over top keno, ena ray tikî vindeno vano wela mi ra masê vêşî dekuyî, ez altuna vêşî bîya. Ey vindeno, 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 neyse, epey vindeno, ma vac gore va yo saetê vindeno, tora xo anceno, tora xo top keno, hewnêno çîyekî tede çin o. Yew kate tena tede o. Kato nêza kura amo, tiro pîşa. Anceno ay zengîn vano to se ke? Wela vano çî nêvece, vano ino kate vece. Bo mi ra bon, vano qismetê ma ay bi. Ma bazaro ke de hadê ma şîrî, ma şîrî pey cayê ku îşê mi esto, wira îşçî mi estî, ma şêrî ber bo bisencî, wa peranê to bidî. Çi vecîya? Eno vano wela kate wirdêlek o, nêveceno zî ez bera, feq ez bigîya bera de çi vecîya. Ez ko gedanê xo rê bera çarşû di wirdî ka, ez bera sûk di wirdî ka, ez ko bera wa gedê çi bes gedanê xo rê pey çî bigîya. Eno şono, neyse, şono, yew kaxit nuseno dano bide, vano eno ber bide wêra, ma eka vanî muhasebe. Verê vatê derbxane. Vano ber bide derbxanî, wa çi vece wa altunî bidî to. Eno şono derbxane, sorumlî jê kam o, yazî dano bide, ay katî ra ewnêno, fîneno terzî ser û yew altuno wirdêk fîneno ser, kate giran yeno. Di hebî altunan fîneno ser, gîna giran yeno. Hîrê heban fîneno ser, giran yeno. 10 heban fîneno ser, gîna giran yeno. Yew tenikê altunî ser nano, gilana kate giran yeno. Çarno vano venga. Veynda wayîrê hay dano. Wayîrê derbxanî dano, veynda axay dano. Vano bê hela. Durum ana wa. Ma nişnî bidî, ma çi ser nanî giran yeno. Axa zî yeno tira ewnî vano ya sitar vano. Eno çi yo ya vano. Vano eno çi bela bez dekewta vano. Vano ma hîrê hebî tenikê zî ser nayî, vano kate girane yeno. Vano ko se bû? Vano nişna niga xo tepafîne, vano mi soz daw bide, vano wire heta ewta ma erdo. Eno axa dişmîş beno, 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 vano ma se kî? Vano wela yew mêrdim esto zaf aqil û serrê jê zî hîna bik neway û sew û vano yazîya jê esta, vano waneno zî, vano çî zano, vano ez veynda jê da. Neyse, yewê erşaweno, berdevikê xo erşaweno, vano şo tira vaj wa hela bêro. Berdevik şono dano bero, berdevik qapucî yo. He, şono dano berê jîno, vano axa veynda to dano. Eno yeno vano xeyr o, vano wela nêza veynda to dano, vano hele bê. Eno yeno şono durumê hewnêno, katî hewnêno, altuna hewnêno, di tenekê, hîrê tenekê zî ser nay kate giran yeno. Eno vano, axa vano, eno yextiyar vano, vano, axayê mi vano, wa milet vecû teber, vano ez to rê yew çî vano. Enî vecenî teber, ay yextiyar û axa te vano, bonî axayê mi vano. Vano ti bütün mal wariyetê xo sernî dekî terezî ma, vano ay kate gilana giran yeno. Vano Allah, vano Allah, Allah, vano. Vano çunkî, vano ay kate, vano katê çimê mêrdimî yo vano. Vano çimê mêrdimî mirdî nêbeno. Vano ti bütün mal wariyetê xo sernî vano, vano eno kate gilan giran yeno. Vano çunkî însan vano ha yewna, ha yewna, ha yewna, ha yewna. Yew bibo vano yewna. Di heb bibî vano hîrê hebî. Çar heb bibî vano şeş hebî. Çim mirdî nêbeno. Vano eno wexto ti terezî ser nanî, vano daîma wa bêro, daîma wa bêro, vano ti se bikî venga. Eyla vano ez se ka? Vano bo ti se kenî? Vano rew çengê herr bigî, dek terezî ser, vano terezî ê hewaneno. Wêre ra gêno terezî, misqalekî herr gêno, 200 gram herr gêno, senîk ser keno, katî hewaneno. Vano to dî? Ha, demek ki ma însan, ma se bikî venga çimê ma daîma dinya do. Heta ma bimirî zî çimê ma dinya do. Gelê biraya, ma çiqak vazdî, ma çiqak lez şêrî, ma çiqak kar vêşî bikî, barê xwu biran bikî, rizqê ma yew nêbeno di. Allahu Teala qederê to, rizqê to çi yo se ay vêşê ti nişî borî. Ha vast, ha vast. Qismet yew, înanê ti ne vêşî beno ne kemî beno. Allah yew ber to ro bigîyo, berê dîyine akeno. Allah di beran to ro bigîyo, berê hîrine akeno. Semedê ay wa hîç ma qismetê xwu dişmîş nêbî, rizq vêran Rebbê min o, rizq vêran Allah o, heta eyro rizqê her kesî daw, eyro pey zî rizqê ma hemîna dan. Maya mina rehmetî vatê kî Allah, rehma Allay ma şima hemîna bêro, ê ma zî bêro. Çunkî her raja eka rehm waşt. Vatê lacê mi, vatê meraq mek, vatê Homa yew berî henzarî. Vatê Xweda yek qapo hezar. Wanî semedê aye vatê, hîç vatê xwu mede teşqele. Ena dinya vatê fanî ya, çand rojî ya vêrena vatê, semedê rizqê xwu zaf dişmîş mebê. Rizqê şima çi bo yeno berê şima ver. Ha, semedê awa gelê embazan, ma zaf dişmîş nêbî. Dinya ma çand dima bikû, ma an zirar kenî. Hadê xatir bê şima. Yew rojê emrê şima esto huzurlî, çimê weşî rey bide bownê, polê weşî rey bide bownê. Daîma başê dişmîş bê, ma başê vênî, ma baş vîyarnî. Hadê xatir bê şima. Allah şima hemînena razî bo. Ez teşekur kena. Allah rehma merdenê şima hemîna bikû, şima zî bikû. Erdok şima pay dernanî zî bikû. Asmênok şima tira hewnênî. Istaranêk şima tira hewnênî. Rehma Allay zaf a. Rehma xwu hemîna bikû, ma zî bikû, în zî bikû înşallah. Hadê xatir bê şima. Selamu aleykum.